24 juin. C'est un de ces grands jours où les bannières sortent. Victor Hugo. C'est le 24 juin. C'est l'été qui commence et verse à flot ses feux l'étendue immense. Sous nos cieux tout est joie, harmonie et clarté. Partout brille au soleil la splendeur de l'érable. C'est le 24 juin. C'est l'aube incomparable. C'est la fête du peuple et de la liberté. C'est la fête du peuple le jour de la gloire. L'air est plein de parfums et de chants de victoire. Les échos partout de doux tressaillements. Partout flottent au vent les couleurs de la France. Et le penseur croit voir, enivré d'espérance, un nimbe d'or au front de tous nos monuments. Les vies et les chants rayonnent d'allégresse. Des souffles d'épopée d'ineffable ivresse font battre à l'unisson tous les cœurs canadiens. Mais, malgré la gaieté sans borne qui le grise, le peuple, en déployant sa bannière à la brise, par moments se recueille et dit « Je me souviens ». Ouais, nous nous souvenons, en chômant notre fête, à l'heure où nos drapeaux flottent sur chaque fête, à l'heure où tout sourit sous le soleil d'été, et nous souvenons tous, sur nos plages prospères, des immortels travaux accomplis par nos pères, pour la France chrétienne et pour l'humanité. Ils avaient, ces héros, la démence sublime, qui fait narguer la foudre et défier l'abîme. Ils rêvaient d'agrandir le royaume d'Élie, et, nés sous le soleil de la vieille armorique, voulaient renouveler sur le sol d'Amérique les glorieux exploits des soldats de Clovis. Animés d'un espoir que la valeur inspire, ils rêvaient de fonder sur nos bords un empire, et, pour sacrer le sol qu'ombrageaient nos grands bois, pour le sacrer d'un sceau que nul vainqueur n'efface, ces fiers Bretons, aussi croyants que pleins d'audace, brûlaient d'y planter l'arbre immortel de la croix. Le grand souffle du large en leur large poitrine, ils se sentaient poussés par une main divine. Un jour, à la Bretagne, ils firent leur adieu. Et, sur des flots que seuls sillonnaient les orages, ils vinrent apporter des rives sauvages le verbe de la Gaule et le verbe de Dieu. Le double verbe émut la fausse solitude, et dès lors commença la lutte la plus rude qu'a dû subir jamais un peuple à son berceau. Et pour la raconter, à cette heure choisie, il me faudrait le luth altier de Crémazie, ou bien la grande voix mâle de Papineau. Nul obstacle ne peut faire pâlir le zèle de ceux qui vont créer une France nouvelle. La croix sur la poitrine et l'épée à la main. Aventuriers sur qui l'ombre des croisées plane, à travers le grand lac, le grand mont, la savane, ils veulent à tout prix se frayer un chemin. Ils luttent hardiment, sans trêve et sans relâche. Ils veulent jusqu'au bout remplir leur noble tâche. Et rien ne les arrête, et rien ne les abat. La barbarie en vain veut leur barrer la voie. Ils marchent vers le but où le ciel les envoie, avec toute l'ardeur du prêtre et du soldat. Ils pénètrent, émus, la prière à la bouche, des grands bois ténébreux, le mystère farouche. Ils versent la lumière aux incivilisés, et, peuplant le désert, fondant la métropole, des pampas du midi jusqu'aux glaces du pôle, promènent l'étendard aux plis
Il marche appuyé au bras de l'espérance, et, les yeux vers le ciel, gardant le souvenir du grain de sénévé dont parle l'Évangile, il jette, en passant, dans un sillon fertile, le blé miraculeux d'où naîtra l'avenir. Mais pendant que ces preux, âpres la corvée, se hâtent d'accomplir l'œuvre qu'ils ont rêvée, courus sur leurs pas, les enfants d'Albion, les éternels rivaux des ancêtres sublimes, brûlent de leur ravir les richesses opimes qu'enfantera bientôt le merveilleux Sion. Sur le pays naissant, déchaînant leur colère, ils tentent d'étouffer le fier aiglon dans l'air, et, pour en triompher, font mille efforts sans nom. Notre race déploie une ardeur toujours neuve, et sentant les échos éplorés du grand fleuve redire les clameurs farouches du canon. Sentant le sang rougi coteaux, vallons et plaines, sentant en vie, au bord de nos ondes sereines, le noble acharnement de l'aigle et du lion. Et Monongahela, Carillon, Sainte-Foy, sont des noms dont l'éclat superbement flamboie à la voûte d'azur de notre panthéon. Mais le nombre devait écraser la vaillance, et nos remparts crôlants subir l'insolence des drapeaux arborés par la main des vainqueurs. Lévis avait en vain montré tous les courages, et le vieux drapeau blanc disparut de nos plages, emportant dans ses plis des lambeaux de nos cœurs. La jeune nation, victime expiatoire des hontes dont un roi devait suer l'histoire, amèrement pleura les lits d'or envolés. Mais il vint une époque où la Sainte Espérance, chassée un jour des bords de la Nouvelle-France, revint bercer nos preux à demi consolés. La lutte, cependant, n'était pas terminée. Elle reprit bientôt, fanatique, acharnée. L'échafaud se dressa sur un sol frémissant, et, pour te conquérir, aux libertés si chères, nos pères, révoltés qu'aurait chanté Homère, répandirent encore le plus pur de leur sang. Son noble et fécond fit germer nos franchises, et, grâce à nos martyrs, le doux souffle des brises, aujourd'hui fait flotter au front de chaque tour, dans un vaste concert de clameurs triomphales, les drapeaux glorieux de deux races rivales, jurant de se garder un éternel amour. Désormais la concorde unie comme des frères, ceux qui, pleins de rancœur, se combattaient naguère. Ils sont liés d'un nœud infrangible et loyal, et tous les Canadiens, en ce jour mémorable, ont le même respect pour la feuille d'érable, aiment d'un même cœur le vieux terroir natal. Et nous rivalisons dans l'arène choisie, où brille la science avec la poésie. Nous sommes des égaux, nul ne peut le nier, et si nos alliés exaltent leurs grands hommes, nous nommons, pour montrer quelle race nous sommes, Cartier, Laval, Dollard, Montcalm, Lévis, Chénier. Nos pères par la croix, la charrue et l'épée ont été sur nos bords des héros d'épopée. Les reflets de leur œuvre éblouissent notre œil. Et lorsque nous songeons la trace féconde que la France a laissée au bord du nouveau monde, nous tressaillons d'émoi, nous tressaillons d'orgueil. Nous tressaillons d'orgueil en lisant notre histoire. Notre histoire. Je mets le temple de mémoire dans ses faces ne vue briller plus fier succès. Jamais n'en retentit sous sa voûte sonore, non plus grand et plus beau que les noms dont sonore, avec tant de fierté, les Canada français. Comme des diamants divins, ces noms rayonnent
Dans le ciel étoilé de la gloire, il foisonne. Et, sans craindre jamais l'éclipse ou le déclin, la constellation grandit, grandit encore, mêlant son flamboiement à cette double aurore, les jours de maisons neuves et les jours de champs plats.